Aastal 2020 on kaugküttesüsteemid ning elamud energiatõhusamad. Samuti tarbime bensiini ja diislikütuse kõrval kodumaist biometaani. Eesti elanikud ja ettevõtted kulutavad energiale vähem raha, kasutavad enam kodumaiseid ressursse ning toodavad seeläbi rohkem väärtust. Tarbitav energia on puhtam ja tulud jäävad Eestisse. Eesti elanikud säästavad tänu energiasäästlikele hoonetele umbes poole küttele kuluvast rahast. www.energiatalgud.ee on nii valdkonna ekspertide kui ka tavainimeste kohtumispaik energiamajanduse teemadel. Aastal 2020 on vahetatud enam kui 130 kilomeetrit vanu kaugkütte torusid kaasaegse isolatsiooniga torude vastu. Võrgukaod on vähenenud kolmandiku võrra ja kokkuhoid on märgatav. Energia tootmine toimib efektiivsemalt. Kasutatakse enam kohalike kütuseid, mis mõjub tervendavalt majandusele. Eesti olulisemad kohalikud kütused on puit, turbas ja põlevkivi. Pea 40 000 pere küttekulud on vähenenud, kuna nad elavad majades, mis tarbivad keskmiselt 45% vähem soojusenergiat. Majad on targad. Lisaks kaugküttele osatakse hoonetes kasutada iseseisvalt toodetud taastuvenergiat. Tuban õhk on tänu kaasaegsetele ventilatsioonisüsteemidele tervislikum ja rekonstrueeritud elamute korterid seega väärtuslikumad. Moodsate kodude haldamise kulud on rahakotile tervislikud. Kohtades, kus kaugküttevõrk ei ole otstarbekas, on välja ehitatud lokaalsed küttesüsteemid, mis tagavad tarbjale odavama küttehinna. Biometaani tootmine toimub kohalike põllumeeste abiga ja seda kasutatakse sõidukites. Kui kasutame kodumaiseid kütuseid, sõltume vähem importitud energiast. Energiatõhususe saavutamisel on riik suunanäitajaks. Investeeritakse energiasäästlikesse ligi null energiamajadesse, mille ehitamine on taskukohane. Iga uue hoone planeerimisel ja ehitamisel tehakse teadlik otsus energiatõhususe kasuks. Elukeskkond on hubasem ka pimedal ajal, sest kümnetesse asulatesse on paigaldatud energiasäästlik ja hubase valgusega tänava valgustus. Kokkuvõtlikult numbritest. Taastuvenergia osakaal energia lõpptarbimises on 2020. aastal 25% ja taastuvenergia osakaal transpordis 10%. Rekonstrueeritud elamufondi maht on suurenenud 1,7 miljoni ruutmeetri võrra. Renoveeritud on 22 000 tänavavalgustuspunkti. Renoveeritud ja uued torustiku pikkus on 137,5 kilomeetrit.